Rumannan kon a bai? Kon a bai ku e lès djayera? M'a bisa bo, m'a avisa bo ku den e buki aki, den e buki lès aki, tin hopi kuminda selestial, rumannan. Hopi kos bo ta haña den e buki. Pero by the way, te kere maya lo mi duna un deskripshon mas tantu tokante di kiko e buki aki ta, di kon e buki di lès di Daniel aki, di kon mi ta lesa for dje. Keda pendiente. Pa ricibi un cordial saludo di bo amigo Boysie directamente for di studionan di Solucion TV, sperando cu e paz y tranquilidad di Dios ta reda cu bo na unda cu bo ta. Sea bo ta riba bo WhatsApp, bo ta riba Facebook, YouTube, bo ta riba bo smartphone, bo ta riba bo laptop, television, pero nos máximo deseo ta cu e paz y tranquilidad di Dios por reina cu bo na unda cu bo ta. Nos ta cuminsa un les nobo, un les cu ta pertenece n'e dia di awe. Pasobra tur dia tin su les, manera mi custuma di bisa bo. Pero prome cu nos drenta e les, nos ta pidi Dios bai ku nos den e lès. Habri nos mente pa nos komprondé Su Palabra. Kita tur estorbonan di e dia fi nos mente awor i hasi nos sabí i riku den Su kosnan. Asina na final di e lès nos por sali eifonan i repartié na tur esnan ku ta den nesesidat. Kòrda hasi bo parti, rumannan. Nos ta kompletamente kla, ruman, pa bai den e lès. E título di e lès ta bisa, Pisá i haña falta. Wak, rumannan, wak pa no tin nada malu den bo bida. Pa ora bo wòrdu pisá, pa nan no haña falta ni den abo ni den ami su bida. Ki, ban, ban, ban kuné. E ta bisa pisá i haña falta. Esei ta título dje lès di awe, manera bo bisa bo. I nos ta bai den e pregunta. E ta kuminsá, e ta bisa, Kua ta e rason ku Daniel a duna Pa e morto ku pronto lo bini riba e rei aki. Daniel na palabra ruman. Nos ta yete Daniel sinku diestres te ku 28. E ta bisa, E ora ei Daniel a wòrdu tresé dilanti di rei, i rei a bisa, Daniel, ta abo ta e Daniel ei ku ta un eksiliado di Juda ku rei mi tata a trese for di Juda? Awor mi a tende di bo ku e spiritu di e diosnan ta den bo i ku iluminashon i komprendementu i sabiduria ekstraordinario a wòrdu hañá den bo. Awor no bo a tende, rei. Awor aki mes e sabionan i e astrólogonan a wòrdu trese mi dilanti pa nan a lesa e inskripshon aki i duna mi su interpretashon, ma nan no por a duna e interpretashon di e mensahe. Mi a tende personalmente di bo ku bo por duna interpretashon i resolvé problemanan difísil. Awor, si bo por lesa e inskripshon i interpretashon, esaki pa mi lo bo wòrdu bistí na púrpura ku un kadena di oro na bo garganta i lo bo tin outoridat komo e di tres gobernante den e reino. E ora ei Daniel a kontestá i a bisa dilanti rei, Tene bo regalonan pa bo mes, òf duna otro hende bo rekompensanan. Pero sinembargo, lo mi lesa e inskripshon pa rei i interpretá esaki p'e. O rei, e Dios Altísimo a duna bo tata Nabukodonosor soberania, grandesa, gloria i mahestat, i pa motibu di e grandesa ku el a pone riba dje, tur pueblo, nashon i hende di tur idioma tabata tin miedu i tabata tembla su dilanti. Esun ku e kier a mata, el a mata, esun ku e kier a laga bibu, el a laga bibu, esun ku e kier a halsa, el a halsa. Esun ku e kier a humiliá, el a humiliá, ma ora su kurason a halsa i su spiritu a bira arogansia, el a wòrdu bahá for di su trono real i su gloria a wòrdu kitá for di dje. Tambe nan a kore kuné for di meimei di hende i su mente a bira manera mente di bestia i su lugá di biba tabata serka e burikunan di mondi. El a haña yerba pa kome manera baka i tur ora bai su kurpa tabata papa moá di serena i di shelu te ora ku el a rekonosé ku e Dios Altísimo tin e dominio den e reino di hende i ku e ta pone esun ku e kier riba dje. Tòg, abo, su yu hòmber Belsasar, no a humiliá bo kurason, ounke ku bo tabata sa tur esakinan. Ma abo a halsa bo mes kontra e Señor di shelu, i nan a trese e artíkulonan di uso di e kas bo dilanti, i abo i bo nobelnan, bo esposonan i bo konkubinonan tabata bebe biña for di nan, i bo a alabá e diosnan di plata, di oro, di brons, di heru, di palu i di piedra ku no ta mira, nan no ta tende ni komprondé. Ma e Dios den kende su man bo rosea di bida i bo kamindanan ta, bo no a glorifiká. E ora ei el a manda e man ku a skirbi e inskripshon aki. Awor esaki ta e inskripshon ku a wòrdu skirbí, Mene, Mene, Tekels, Ufasin. Esaki ta e interpretashon di e mensahe, Mene, Dios a konta e dianan di bo reino i a pone un fin na dje. Finito. Tekel, Bo a wòrdu pisá den balansa i bo ta pisa muchu fofo. Peres, Bo reino a wòrdu dividí i duna na e medio personan. Tur esaki, rumannan, fòrsá dor di e sirkunstansianan, e rei a rekurí na konsultá Daniel. Pero ta parse ku e ta hasié inboluntario. Esaki por bisa nos mas tokante di e aktitut di e rei pa ku e Dios di Daniel ku pa ku Daniel mes. A kambio, Daniel su kontesta pa e oferta di e rei di rekompensa ta bisa hopi tokante e prioridat i e karakter di Daniel. Tambe ta posibel ku Daniel, konosiendo e nifikashon di e palabranan misterioso, a realisá ku inútil e rekompensa realmente ta. Daniel e ora ei a akusá e rei riba tres kargo. Promé, Belsasar a ignorá totalmente e eksperensia di Nabukodonosor. Di otro manera, e lo a arepentí i humiliá su mes manera su predeseor. Di dos, Belsasar a usa e kopanan di e tèmpel pa asina bebe biña i pa alabá su ídolonan. Aki Daniel ta menshoná e seis sorto di materialnan usá pa traha ídolonan den e mesun òrdu ku a wòrdu notá previamente. Di tres, e rei a neglishá na glorifiká Dios, esun den kende su man bo rosea di bida i bo kaminda ta. Ma bo a halsa bo mes kontra e Señor di shelu, i nan a trese e artíkulo di uso di su kas bo dilanti i abo, bo nobelnan, bo esposonan i bo konkubinonan tabata bebe bia for di nan, i bo a alabá e diosnan di plata, di oro, di brons, di heru, di palu i di piedra, ku no ta mira, ni tende, ni komprondé, ma e Dios den kende su man bo rosea di bida i bo kaminda ta, bo no a glorifiká. Completamente robes, mi brother. Mencionando e fayonan di e rey, Daniel a procede na e interpretacion. Awor nos a haña sa cu e grafiti divino ta consisti di tres verbo amareo cu e prome ripiti. Nan nificacionnan basico mester tabata conoci pa e rey y su sabionan. Mene, konta, tekel, pisá. I Peres dividí ku e ehérsito medio-perso na port na e portanan di Babilonia. E rei i e sabionan mester a sospechá algun nifikashon ominoso den e eskrito ei, pero e sabionan no a riska pa bisa algu desagradabel na e rei. Solamente Daniel a proba di ta kapas pa desifrá e mensahe aktual den un deklarashon signifikante, pa asina transmití su nifikashon kompleto na Belsasar. Mene, Dios a konta e dianan di bo reino i a pone un fin na dje. Takel, Bo a wòrdu pisá den balansa i bo ta pisa muchu poko. Peres, Bo reino a wòrdu dividí i duná na e medio personan. No eksaktamente palabra di konsuelo i alegria. Laga nos bai komprob'é den Daniel 5, 27 i 28. Takel, Bo a wòrdu pisá den balansa i bo ta pisa muchu poko. Peres, Bo reino a wòrdu dividí i duná na e medio personan. Ok. E huisio a bin rápido riba rei. Awor nos awor, kon nos por siña konfia Dios den kasonan den kua den e momento huisio i husio no a bin ainda? Laga nos wak kiko e tekstonan den Eclesiastes 37 i 8 Jesus i Mateonan Jesus 36 i Romanonan 14 Jesus. Ok. Mi a bisa den mi mes, Dios lo husga tantu e hende rekto komo e hende malbado, pasobra tin un tempu pa tur asuntu i pa tur echonan. Pasobra sentensia kontra un echo di maldat no ta wòrdu ehekutá lihé. P'esei kurason di e yu di hende ta den nan ta kompletamente dispuesto pa hasi maldat. E un lus a sende den mi mente aki. Imaginá e tekst aki, Pasobra sentensia kontra un echo maldat no ta wòrdu ehekutá lié. Imaginá bo, no? Wak, mi tin rabia riba, rabia ku un ehèmpel, un hende, un polítiko, un kos. Anto, mi ta kohe mi revòlver, mi ta kohe sali, dal un bala, mi ta mat'é. Den un funshon. Kore, e ta muri, anto nan no ta gara mi. Mi ta e neiging pa mi sigui hasi malu. So, wak kin e tèks ta bisa mi? Pasobra sentensia kontra un echo di maldat no ta wòrdu ehekutá lié. Ke mi nan no a gara mi mesora. Si ke mi no ta gara mi, p'esei kurason di e yu di hende den nan ta kompletamente dispuesto pa hasi maldat. Kiko? Tin kosnan straño, pero ta kende ta, den Beibel ta, ta bisa bo anto, bo ta mira kosnan ta pasa tambe, no? Ban sigui, ban sigui. I ami ta bisa boso ku hende lo duna kuenta riba e dia di huisio di kada palabra bano ku nan papia, ruman. Bo ta wak ei? Wak kon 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 Beibel mester sa su mes? E ta bisa bo di kada palabra bano ku nan papia di ku duna huisio. Es desir, esaki ta palabra. Imagina bo ku bo mata un hende, bo a tira un hende mata den funshon. Ha? Un lider politiko den funshon, bo a tira mata. E ta bisa bo aki i ami ta bisa boso ku hende lo duna kuenta riba e dia di huisio di kada palabra bano ku nan papia. Asina anto kada un di nos lo duna kuenta di su mes na Dios. Ke mi ruman, bo no por skapa ku nan gara bo awe. E tekst aki ta konta pa bo. Sa kende esun ku ta wak. Pero ora nos hasi malu, tene kuenta, ruman, tene kuenta kiko Dios ta papia. Awel, esei tabata e les di awe. Mi ta gradisí bo ku bo a studia e les huntu ku mi. Nos a kono, nos a hasi e les huntu, no? Ora ku Dios a habri nos mente pa nos ta komprendé e palabra ku el a papia ku nos, kiko nos tin ku hasi awor? Sali e fonan, kompartié ku tur otronan ku ta den nesesidat. Esei unda ami ta bisa ta for di akinan e ta saká. Hasi bo parti, ami lo hasi esun di mi. Si ta share bo ta share, no keda si hasié. Ami, p'esei ami, Boise, Edmond Isidora, ta testifiká na boso riba e dia awe, dia di aki, ku mi ta inosente di sanger di tur hende. Ta laba mi man, mas di mi parti no manera Pilatus, pero mi a hasi lokual ku tin ku hasi. I mañana, mañana, mañana nos tin un tekst ku ta bisa e kaida di Babilonia. No keda sin chun, rumannan, kos ta bira kayente, kayente. I nos tin ku bisa te mañan ku Dios su poder.